So a George Kasagula akudadandaula kuti chifukwa chani anthu simukuyankhulapo chifukwa choti MBC maripota zake awalanda zimene amajambula zithunzi chanchani anthu akwazuza akuti chisale anamuimbira George Kasagula foni kumuopseza. Lene ndofuna ndikufunse na George Kasagula, do you know why so many Malawians don't watch MBC, don't respect MBC editorial? Mumadziwa chifukwa chake chimene Amalawi ambiri samasangalatsidwa ndi MBC. Chifukwa chakuti MBC imasanduka mouthpiece ya chipani pamene ili national broadcaster. Inuyo munali ku Daily Times kandi kuti kumene anakupangani appoint kukhala director general wa ku MBC chifukwa choti ndinu a MCP kuti muzipangarani propaganda ya MCP. Propaganda meaning kuti inuyo zimene muzichita ku MBC ndikumaonetsetsa kuti nkhani zimene zikutuluka zanu kumene koko ndizokomera MCP, zokomera Chakwera, zokomera Chinamumba, zokomera Chinagotani, zokomera China Chimwendo Mpanda, zokomera Achewa. Emphasis on that. Inuyo MCP imachotsa ma companies kuchoka ku planta ya ma headquarters kuwabweretsa kulilongwe. Munayankhulapo zinthu zokuti dziko lathu limafunika lipange spread wealth. Munayankhulapo ngati ma journalist anzeru, munayankhulapo kuti this is not supposed to happen like this. The whole country cannot be confined to Lilongwe. Tiyeni tipangeni spread kuzuzu kukhale ma headquarters ena kulilongwe ku Blantyre. Let us spread the wealth of the country. Kwina kulikonse kukufunika kuzikhala at least institution yooneka bwino. Munayankhulapo inuyo? Ayi. DPP yabwera mboma. Mina simukudziwa. Komano DPP, they have a project. And project yao ndionetesa kuti MBC is reformed. MBC should no longer be a mouthpiece ya chipani chimene chikulamulira. It's a national broadcaster. Ndiye Kasagula tukuze anthu samaiwala. Inuyo munathamangira kumene kwachifoti inuyo ndanjala. Sinaone munthu. I remember I saw you in England one time. Unkapanga masters yako kaya. Unkapanga one of the postgraduate diplomas. Munthu amene amapanga school ya choncho amfika zikhala 1-0 exposed. Koma iweyo umapanga behave ngati munthu sunaphunzire. Umapanga nawo behave ngati munthu wokuti you haven't walked through the corridors of intelligence, enlightenment, kufika point yokuti pakali panopa tonse ya Malawi kuvutika tavutika ni mafuel kucha, queues, kuvutika tavutika ni fertilizer prices, kuvutika Malawi chimanga. Tikumva zokuti MCP imapanga spend 2 trillion Malawi kwacha in 3 months. 2 trillion Malawi kwacha mapanga nayo chani. Koma ife ndikudziwa kuti mmagawana kutenga 2 trillion Malawi kwacha ya kumango panga withdraw. As an accountability institution, munaunikirako pamene munazifunsako kuti kodi bomali likuyenda bwanji. Aina Simplex Chichola Bechani anali director wa ku treasury kupanga withdraw within 3 months. 3 months. 2 to 3 trillion Malawi kwacha. Amalawi ndrama ya fuel alibe. Amalawi akugona ma fuel queues.
fertilizer akungodula amalawi akanika kugula akanika kulima bwinobwino. Bread yemweyo, sugar yemweyo, everything goes up. Exorbitant prices. How can you afford life like that? Yet in your mupanga withdraw up to 3 trillion Malawi kwacha mukugawana antu IMCP anyamata ajina Shoni Kampondeni ajina ule Musungama ajina ndanda akugula manyumba outside of Malawi ndrama za mphawi. Ndele rozika dandaula iwe kunena kuti amisa simu yankhulapo akode matonga simu yankhulapo ife tikuzuzidwa akuti panga bully iso. Nobody is bullying you. You have been stupid. You have been complicit to the crimes of MCP, to the violations that MCP have inflicted on Malawians. Palibe chance limeno panga wewe ngati Director General wa MPC. Look back, uone Maloba ali Director General. Inali MPC, kunali kumabwela ma programs kumene kucha enlightening people. Kumabwela ma programs abu. Iyo wabwelesa jana. Baso zikhala panopa kumapanga complain. Ifeyo. No. Tasiyani nkhalidwe kuti mukakhala kuti mwatulukano pamphika paja. Muziyamba kuyankhula ndo kumaona zoyipa zimene niyo mafika muzunikira nthawi imeneyo. Anthu opusa. Sinaone wina anthu opanda nzeru. Akupasani ma position amphamvu. Malo moti mwagwiritse ntchito to enlighten amalawa zanu mwatukula amalawa zanu inuyo mazipanga enrich kuzikundikira chuma. Now you are complaining, whining, crying, whinging. I fail. Mwana ngala malawi sama kuonani. Anthu opanda nzeru. Chima ndivesa ifone ndimene siyo weka George Kasaula. Ndi amalawa ambiri. Amene mukafika muti ma position ititi mamba kupenga. Kaya umazoa ine makhulupirira kuti moyo mene ambiri ife tinakula wa umphawi umatipangitsa kuti tisipengamisa tikhala ndi access to money titakula kale. That is why nimana epangane kale jana anu kuti aziphunzira how to manage finances. Because ndama ikadzabwera tsiku linake ambiri sadzapengamisa. Ndi anthu ngati inuyo wakuti mavutika kwambiri kumwana wanu. Kenako boom, ndino Director MPC. Mmapengamisa. Sinanga mulidi all the financial resources at your disposal. Ndi milioni masiya kugwira. You cannot develop a country. Ndi anthu a mindset ngati yako. You know? Stop whining. Chisale ngalana kuimbira phone. Chisale na Yesu is looking at it good if you tukufuna tipange reform MPC. Tukufuna Joseph nkhalidwe imene ma Director General IMCP wa amapanga chopanga use MPC ngati mouthpiece ya chipani. You are denying Malawians an opportunity for fair marketing, fair trade, fair news broadcast. Because you are giving them one-sided news. You are not balanced in your production. You are not balanced in your broadcast. You are not balanced in your MPC in the MCP. How are you going to continue doing that? You are feeding Malawians one-sided rhetoric, one-sided news. Malawians need to understand kuti dziko la sintha kumakhala alternative news. That is why Amalawi ambiri athamangira no ku social media, because they don't want to listen to people like you. What you are doing in your editorial is destroying broadcasting in Malawi. Let's stop whining. Get a real job. I told you already, if you need a job, come to me.